di taman. Tapi kok sepi banget ya? Pada kemana nih temen-temennya nih? Ada orang nih. Padahal ini hari Minggu. Sepi amat ya nih taman. Ayo kebelet kencing nih. Aduh, gimana ya? Pengen pipis dulu deh nih. Tunggu sini dulu deh nih, boneka boba sama balonnya taruh sini dulu deh. Ayo, pengen banget buang air kecil, pengen pipis. Taruh sini aja dulu deh. Boneka boba, balon, diem-diem ya di sini. Ayo mau pipis dulu, kebelet, dadah. Aduh, antri amat ya tadi tuh WC. Pantesan di sini sepi, pada ngantrinya di WC. Nah, kemana tuh boneka boba aye? Wah, hilang. Ya, boneka boba aye kemana nih? Sama balon hilang. Aduh, tadi aye taruh sini deh, nggak kemana-manain. Kemana ye? Aduh, boneka boba. Boneka boba. Di sini juga nggak ada. Boneka boba, boneka boba. Mana ye? Boneka boba, boneka boba. Tanya si Jarwo aja deh. Siapa tahu aja si Jarwo tahu. Jarwo, Jarwo, ngeliat boneka boba aye nggak bawa balon? Tadi aye tinggalin. Habisnya kebelet pipis. Boneka boba? Emang boneka boba bisa jalan, Minul? Ayo dari tadi di mari kagak ngeliat tuh ada boneka boba. Salah kali lu. Bener Jarwo, tadi terus itu. Mana ya boneka bobanya? Yuk kita cari bareng-bareng yuk. Ayo deh Jarwo ikut ya.